Twite na mbere, antu bana ni bethirite bakionoka ikuo nyuma ya ngari kwithira nindi konanua mutinone na aria yethirite ikingilita ntere cia Kirubia. Antu baa ni bethirite bakionoka ikuo kii nyuma ya ngari iu nindi kwithira muntu umwe akirutwa ngarine iu na kumatukwa cibitari, na bangi baria bethirite bagikonwa ni mutinone uu bakimatukwa cibitari na ni baututira uturo bwao kaitene ka tukwaria. Samuel Gishima aina nteto nkuruki. Nkari ino ya muthemba wa Nissan Note irikamatite antu bana bara imakanika bakumite bwa Nairobi bathiite kaunti ya Meru, ara itete njira yatire rugombe rwa barabara ino mwenda moni wanaka gatigati ka mucii wa Chuka na kieni kia michetho gia Kirubia. Kuringana na bara baebonerete mutino uju, kwaumbika ukaigua gumanitie na barabara ino gutendera nuntu bwa mathuthuo mara makuthuthuite utuku bwa ukia imunthi. Niu noka ndathiite mbari cia Kirubia ndi murugute na pikipiki. Mbere yakwa kurai na pikipiki ingi, lakini kibahati mbaya, kwaumira ngari yumite bwa Embu ijite bwa Chuka, kurai na lami irari ntenderu. Ngari yakinywa brakes, nibo ya twist, ikinagwa nthi. Ni sauti twiguire nku, nku, nku. Tukinang'aria twacia twethira muntu umwe ni akurutwa ni ngari ekua au nja, uni urai mumi mono. Umwe wa antu baba arutitwe ari mugurarie buthuku, bairi bago bari na maringangirwa, na umwe wago akurutangitwe bukai. Twacia twethira uni wa ndereba nawe ni kaumite arai muringe kiongo baba banini ni icicio. Wa kathatu na wauma, na wa kana auma. Umwe no urai muringe mono atikwieleagwa, mathatu makubirwa cibitari ni zimamoto. Umwe indi atai muringe gutibua arekara na atathi cibitari. Indi bathatu baba bakuri na ngurario ibaugithitue kwegwa utungata cibitari ya rufaa ya Chuka, warira mandereba bakurua baigue bari na ugeteri, mono mono kagita ka barabara ikwigua iri na matenderu. Ndereba thaino kwina ni July, na kwina rubura rukula kirauko lamini, lamini ntenderu, ka tunkiromba ndereba tu ma maintain slow speed, kenda tubota kurigiria muntu mama. Thirikari nio ikiuragua iraithirie bura yumba gutetheria kurigiria mitino mwenda moni uju gwa naka, uragwigitwe ukiumira mitino kagita wa kagita. Baba Kirubia, niberigite ko bena tu accident kadhaa, kwina kana ga cukuru karingirwe o baba, ii, na kwina matatu ingi yagwite ya nayo. So, nicionekane ngite accident kadhaa. Ii, no aturombe romba tha thirikari ikabota gwikira no bump, ii, ngari igatiga kuthii speed. Nkiripotera Weru TV kuuma gicigo bunge ya Chuka Igamba Ng'ombe, mbitawa Samuel Gaishima.